Бөдөҥсүйбүт холкуоһун ферма дьиэтин иһигэр таптыыр Дьэ бу уолун курдук ырыа-тойук үлэлиир аргыстаах сырдык ынахтарын санаа кынаттанан аһатар. Россия ийэлэрин дьааҥытааҕы түмсүүтэ улуус нэһилиэктэригэр сырыытын саҕалаата. Ийэлэр бастакы десаннарын сүрүн соругунан тыа сиригэр олорор ийэлэри кытта көрсүһүүлэри тэрийии, санаалара тастаһыы, итиэннэ дьиэ кэргэн оҕону иитиигэ сүрүн кыһалҕаларын быһаарар суоллары тобулуу. Бүгүн биһиэхэ Россия ийэлэрин оройуоннааҕы түмсүүтэ тиийэн кэллэ. Маннык аан туман быыһынан элбэх киһилээх комиссия кэлэн биһи олохпутун, үлэбитин-хамнаспытын көрөн-истэн, олохпутун сэргэхситэн. Дьааҥы улууһугар бастакынан саҥа тэриллибит общественнай хамсааһыны Остуолба нэһилиэгин Татьяна Михайлова салайааччылаах ийэлэр түмсүүлэрэ сэргэхтик саҕалаата. Нэһилиэк ийэлэрэ сааһыттан итиэннэ дьарыктаах дьарыга суоҕуттан тутулуга суох нэһилиэккэ уонна улууска ыытыллар бары тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар. Улахан мероприятиеларынан биһигини манна үөрдүлэр-көтүттүлэр, уопуттарынан тастастылар, биһиги дьоннорбутугар үтүө холобуру көрдөрдүлэр. Онон мин эмиэ эрэнэбин, бу биһиги дугулаахпыт дьахталлара мантан антах ханнык баҕарар мероприятияҕа активнайдык кыттыахтара диэн. Хас биирдии сылдьыбыт нэһилиэктэригэр төгүрүк остуоллары, араас конкурстары, викториналары тэрийэн сэргэхситтилэр. Маны таһынан Баатаҕайга ыытыллыбыт Ийэҕэ махтал аһымал акция киирбит бэлэхтэри утары ууннулар. Ол курдук, элбэх оҕолоох ийэлэр соһуччу бэлэхтэри тутан махтал маанытын анаатылар. Бары үҥкүүлээтилэр, ыллаатылар. Биһи эмиэ эбэлэрбит итинник үҥкүүлээбиттэрэ эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу октябрьтан ийэ түпсүүтэ диэн үрдээ үчүгэй туох арылынна. Тэрилтэ диэххэ дуу. Иннэ гынан бу мин букатын иннэ манна кыттыбат киһи буоламмыга хаҥа кыттан дьэ үөрэн көтөн ылла бу түмсүү тэрбитин наһаа үчүгэй. Ытык Дьааҥы сирин ийэлэрэ дойду үрдүнэн ыытыллар кэскиллээх хамсааһыҥҥа кыттыһан, олох чэчирии сайдарын, чэгиэн өй-санаа чөл олох баһылыырын туһугар бары күүстэри холбоон улахан үлэҕэ туруннулар. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы.